I'm a smarter baby, smarter, smarter baby, smarter. Halo teman-teman, jadi kemarin ada yang tanya, dok, benar nggak sih dok captopril itu menyebabkan batuk? Jadi captopril itu salah satu obat untuk menurunkan tekanan darah atau obat untuk penderita hipertensi. Nah, obat lain yang segolongan dengan captopril atau ACE inhibitor antara lain yang berakhiran pril belakangnya. Jadi kayak ramipril, imidapril, lisinopril itu memang punya side effect untuk menyebabkan batuk karena efek dari degradasi bradikinin yang berkurang karena mekanisme dari captopril atau golongan ACE inhibitor. Nah, gimana kalau memang batuknya itu karena penggunaan obat-obatan hipertensi golongan ACE inhibitor? Jadi, dokter itu akan memberikan pilihan obat lain yang tidak menyebabkan batuk. Jadi, obat darah tingginya nggak boleh di stop ya teman-teman. Kalau memang ada keluhan, ada efek samping, ngobrol sama dokternya untuk kemudian dipilihkan obat lain untuk mengontrol tekanan darahnya.